Тшӧтш тайӧ лунӧ Юралысь сетіс Мужество орденъяс семьяяслы, кодъяслӧн кувсисны мужичӧйяс спецоперацияын. Владимир Уйба пасйис, мый боечьяс дорйисны чужан му сідзжӧ, кыдзи налӧн пӧль-пӧчьяс. Выполнение святого долга — это невысокие слова, это либо поступок, либо его отсутствие. Ваши ребята, ваши родные отдали за нас с вами, за нашу Родину самое дорогое, что есть у человека — жизнь. И не случайно Господь говорит, что человек, отдавший жизнь за Отечество и за друга своего, святой человек. Президентлӧн индӧм серти, повтӧм лун да збойлунысь кыв мысти пасйисны Мужество орденӧн Роман Байбородин сержантӧс, ефрейторъяс Александр Коковкин, Владимир Оплеснин да рядӧвӧй Илья Антоновскийӧс. Юралысь пӧся аттьӧаліс бать-мамъясӧс, кодъяс быдтісны татшӧм айму радейтысьясӧс.